Кахаю, мілая мая, цябе бясконца і аддана, кахаю ў свеце зор і дня, душой адкрытай, апантанна. Это вельмі такі рамантычны чалавек, хаця ён хавае гэта, нікому не паказвае. Калі ўжо так не проста сяброўскія адносіны былі, першае, што ён мне падарыў, гэта зорнае неба. Мы былі ў паходзе, а пасля вяселля ён мне зрабіў падарунак, падарожжа ў Індыю, потому што я марыла са студэнцкіх год, гэта такая блакітная мара, недасягальная была. Пакуль ніяк, вось тое толькі што наткаў, засталося, тое, што ў краму здавалі, ўсё, потому што я вышываць не ўмею на гэтай машынцы. Ніяк пакуль. Но людзі вось, якія замовы рабілі, у нас недаробленая замова ляжыць, яны разумеюць, сказалі, всё, мы будзем чакаць, колькі трэба, вы не хвалюйцеся, всё добра, всё. Дед купил машину, вас тебе. Поедем зараз. Сейчас гулять. Сумы, конечно, шукаем. По парку гуляем, до дяди ходит, разглядае, дзе тата. Спаць не магла, напэўна, дні 34 я есть зусім не магла. Вось. Яму гэта было вельмі, хваляваўся, што я хвалююся, ён хваляваўся. Вось, спаў вельмі дрэнна, я учора больш-менш только першую ноч паспаў, таму што, я таксама ўжо пачала супакойвацца. Жулик, жулик, еще какой жулик. Жулик, иди, дед собирает игрушки, помогай деду. Не ждали такого, конечно, что будет. Как мы между собой говорили, удар под дых был. Ну, сейчас уже ничего, смирились, что ж делать. Как есть, так есть. Это уж случилось уж такое, так чего ж теперь сделаешь. Ничего, будем триматься.